te wala watu mai whalo tele, te tatu lauro tutu, mo le amataina o sami. Leli ie, awa e te liu ese o fufonga i a te au. Awa e te tuli lau au auna i lau tō tāmai. Na whai oe mou so swani. Awa na tu lafo e ina au. Awa foi e te tu ua le tu ae lo whao tanga. E ui lava ina tu ua au e lo ta ma. Ai ta lia au e oe i ova lo mato wali. O maia, tatu tapo i atu i lo tatu utua. Amen. Tuai. Fio mai e o matou roto uma whamule mole. O oe lavana e whanawina i matou. O sili foi ona e lata mai i a te matou. I teimi whaingo fie ma teimi whaingo tāo o matou mole. Ma lava mai a nganga po i ae mo lau whanau mo lau kalisi. Ina ia mautinoa i o matou roto talatu o le oti. O lo iai oe le li o lo e fola lima mai. E te fusi ma e sapai iai matou e ua roto nuti mo moi. Fio maia e vi iai oe lo matou atua. E ala i ne tapu o ingane. O lo suafa Yesu o le mavala au tuai. Amen. Amen. Lea tatou toi vi atu i le tua. I le pese sfulma le iwa, a peise vai tafe le fifi le mu, pe lutia nei le sou, i le aulanga nei o te moli maupea, e le lei le ali. Sfulma le iwa vi ingo le atua.
Ole a tātou wifo, whamau I lumo le tua, e ara i talo. Le atua mama nei, ua moni na wau po le pese sa whato a mātou pe pese ai. A pei se vai tafe le fifi le mu. Pelu tia I le sou, pelu tia I whainga tā ma pōpua ngā. E mori mau pēr le tangata kerusiano, e tū mau fo I le whātua tua o le tangata wana I loa oe. E le lei lava oe lo mātou tua. Le atua e mali e ai o mātou loto I mea le lei. O le atua nana au maia le nei tae au fau mo I mātou. O le atua nana whao popo le nei aso I aso le soifua malo mātou wola. A o se aso foi wa e atofa ina e ma nawai fe au ma ngaruenga a Tauiliili o lau au auna o le sanga lue ilona ainga. Sanga lue ilona nuu sa tautua I lau e karisia. Pāwhitei tele mo le nei asu. Pāwhitei lo mafuteina o lau whanau mai mātou. A wao le upu moni a o mai whawhita uli ma whainta. O na whesoua ina lea o le soifua maro mātou ola. Peitai o oe o le atua whaivavenga. O oe foi o le atua e te whamaoni I au wholofolanga. Moni au tūsinga. O le aso e malu ai, o le aso foi e so wai. O le aso ne whaputu ai, ma le aso e solofai. O le aso e toto ai, ma le aso e lia inai. O le aso sanga lue ai, ma le aso e malolo ai le tangata. I le oti ma le tunga mau. Pāwhitei tele. A wawa o ni la unga o ngā mo le karisia. Wa o ni la unga whamanatu mo lo mātou wola tautua I a te oe. Aua ne I ngalo le tangata soifua e ola ma malo si e iai le aso e malo loa I whea umangarua. Pāwhitai, wa le ngata o le nei aso o mātou wangai ai, mātou te whātou whātua I a Tauiliili. A o se aso e whamanatu mala unga I lau whea mo I mātou. Ina I ola le tangata soifua ma ola mānatu natu e iai le taimi e tō e sea mai ai an whea umangarua. Pāwhitei tele lo mātou te mā. O nā soifua au no Tauiliili. O le ala foi leo le poto mai o I mātou, o tai o lau I karisia. O I mātou uma, whātasi mo mātou ahinga. O e ua lātou iloa, ma lātou sila fia, le au nanga tautua sa whai ale nei te mā. Pāwhitei tele, pāwhitei mo tā leni mani whiau. O ni anga waa, sa soifua whāta whea ai, I le tele o na ti ute I te tonu o lona ainga, o le nuu ai maise o lau e karisia. Pāwhitei tele, a wasa a wala mai a te ia, nisi o whamanu ianga mo I mātou. O se ata mai foi sa e foa iai, sa whai lea matou wha, e whesoa soani, a walea tina e ina o lau karisia. Mātou te ioe ma te tonu, o se au au nalawa, sanga lue, a walo fina ngalo male atina e ina o lau karisia. Leli ie, e le ai lava seisi o I mātou e a tō toa. Tadi tonu fo I o mātou loto, ua o ni whaiva vale lava lo mātou wola tautua. A waele whea unga le tangata malo fina ngalo.
E le ato toa fo i se ata mai. E leo ia i mātou fo i se mālosi. E mātou te mawhai ai o na wha au fe au mga rua. E le tonu fo i ni o mātou manatu i lau sila whangati. Mātou te tō tutuli, whātou ese ma wha maularo. Ia e anga le lei wha mangaro. I vai inga o le au auna. A o ola ma tau tua i lona a inga o lau e karisia. I le a tō toa lava sa mātou au nang whai. E ola mātou te talo, ia e anga le lei wha mangaro le au auna. Sina matāua o le toto lo mātou wari. E lava lea matatoa e mangaro ai a mātou ona sala. Ua mātou poto i o luma i le nei aso. Mātou te talitonu o ni aso whaingta. E leo ni aso e whaingofie. Aua mātou te loa e le whaingofie mawhtanga te a whanau mātua. E le whaingofie fwoi mawhtanga te a inga mamatai. E whape nā fwoi sa mātou wawa ai whale karisia. E ai la tau o e sa tua i eire tō whale karisia. Mātou te le toi whilo ai. Ai wana o ni manatu. Mani la ngona mātou te mana tua i pēr i la tō. O la mātou te talo i le nei aso. Na o loa nganga. E lava lea matatoe mo lo mātou wai. Wha mawhanawhana ina le tina, whanau, maa inga whanono. O la mātou te talo, e le mawhai e teufunga la au, o ni mea lofa mani pese nga, o na whaamalie, mautu le loi mata o le te ngati whawau au. Ai tali tonu o mātou loto, wa na o loa nganga pa ia. Lava lea matatoe, e mawhanawhana ai o mātou loto. Pa ia tuia lo wanganga i le tina, ma le whanau whanonoa. O atu le whamawhanwhananga lo wanganga i e, o loo whaalongo ma mau ma i le nei tala whawau. Au ale mawhaina au ai le nei aso. A vea ia le soifua, ma le ola au auna o Tauiliili, e whai lea maloi, i loto manganga, o ania o ngā mani mea le leisa whai, le li ie, ia whaalau tele lo wanganga i o mātou loto. Ina ia tupu pea le whe auma le iloa au ase manuia mo atai au. Whaitau ina lau fionga awa o atiri lo wanganga. La unga ina se upu i le so ia o whaatasi ma le mana o lau tala ni lei. O la mātou talo lea, ma futa ina i mātou i toi teimi o le so. Oi e su whaola o le matatalo tuai nei. Lo mātou ta mai o i le nangi. Ia pa ia lo suafu. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo whinangalo i le narolangi. Pei ono whaia le nangi. Ia e whai mai a te mātou le aso nei o mātou mea ai e tau mo le aso. Ia e whamangalo ia te mātou ia mātou ang sala. E oi mātou whona mātou o whamangalo i nātu i e wangaleanga mai i a te mātou. Au a whoi e te teita ina i mātou i whaososonga. E la vea ia i mātou aile leanga. Wai o le malo, mare mana. A toa mare vi inga e whawaulapa. Amen. Tusi au au le kalisia sunga ia te wati tu yoti so ai mani moni mau o le kalisia mani whaloa. O le whaitawino le awhiong pa i alo tātou tua o le soni mai le whiangeng tuai. O le amaua mai le tusi al profeta o Isaia o lona tā upu e lima sipulu maltolu o te whaitawina ni whai upu. Au o manua o ia o no a tātou soli tu la fono. O momomo o ia o no a tātou wa mi o leanga. O le a o inga e fi le muai.
tātou sai ona lunga lea. O na whaalavalava foi wa marolo ai tātou. O i tātou uma wa se tātou e pei o māmoe. Wa taitasi ma whaasanga i lona la bala. A wa whao ia te ia i ova le ami o leanga o i tātou uma. Whasawa ina o ia. Sāti ngā ina foi o ia. Ai le tautala mai o ia. Pei o le tamai māmoe o taita ina a whasia. E pei o le māmoe foi i luma o e sele lona fulfulu. Ua whaalolongo ia foi wa le tautala mai. O le whasawa ma le whamasinonga na ave se nai o ia. O ai foi na te talaina la na tupulanga. Wa au vai se ina o ia le nu o tangata ola. Na taia o ia ona o le solitu la fono alona nu. O le soni mai le whenga ing fou. O le amoa mai le tusi o ngā nuenga la ua apostolo. O lona mta upo e valu o te whaita wina fo ini fuai upu. O na moe atu leo Filipo, wa whalongo atu ia te ia o whaitau le profeta o Isaia. O na whai atu leo o ia, po ua e langona ea i mea wa e whaitawina. Ua whai mai o ia, o te mawhaia whape whea, pe a le whaasino mai se tasi ia tia. Wana whai mai fo ia Filipo, ia luae la te nonofo mai ia. O le whai upu fo ile nei o le tusi, wana whaitawina ai. O le nei pei o le māmoe o taita ina i awhasia. Pei o le tamai māmoe foi i luma o le sele fulufulu a ele tangi. E whapea foi o ia o le tautala mai. O na po lona wha maula loina na ave se na ilo na wha masinonga. O ai foi se na te tala ina lana tūpulanga. Wa ave sea lona ola i le lalangi. Ua whai mai ele nuka ia Filipo. Ua whapea mai. So fisili atu ia te oe, wa whai mai le nei mea ele profeta ia te ai. Ia te ai ea, po se tasitangata. On tautala atu leo Filipo, wa afua ile lava tusi o na fola ia te ia, o le tala le leia Yesu. Talu lava le ngang o le atua e wha mnino mwha maramlama, fina ngalo mo tātou lotu. Wha fonga le whaitawina o lan tala le mai le whenga inga tuai. A toa ma le whenga ing fau, ia tu mau ia te ia non lava vi inga, nei se ia o i le whaavavau lava. Amene. O te tu lai malanganga whaarol tele, i le mamalu al nei sauninga i lumo le atua, sunga fo le taitai o le sauninga le fionga le presidente, ma le mamalu o ainga le tina whanau noa, e mesi fo le whanau pele, ia ma le tātou e kalesia ma le atunuu, ia o tātou pot. E moli mawina nei a Sofia fia o tātou tamai a Tauiliili. O te whaiaisi na tala oto po sina moli mau ale kalesia. Ia e tusa foi ma le soifua tau au ngā ina o le tamanei. Ia a wale lana unanga i le atua e ala i le kalesia. O le tala i le matai. O le moli mau i le taitai o le lafu mamoe. O le moli mau i le sa tofi, ma fina ngalo i ele mata ngā luenga, ma le sinoti e avea mausu fono, i le korofenisia le kalesia. O le tala i le soifua na filifilia, ma tusi a au i ele korofenisia e ala i lana palota. E avea ma komiti tu mau ale kalesia la tau te whaia upu. I waa wha korofenisi e tua iai, le a fionga le presidente, ai ale tapua inga ale kalesia. O le tusitala, pe ona wawa ailo na profile, e ono tusi wa umana wha maumawina, ma wha alia iona na ngona. Moli mau i le ata mai ma mea alofa e whaapitoa ia te ia mai le atua. A wā tu pulanga whaia o le atunu ma le kalesia. Ao se ao onga ta aua foi e ola pea mo le atina e no a inga le atunu ma le malo.
I whamau ngā pe ona sa ili e le soifuanga lue o Tauiliili le kalesia. E le maua atu o le ono fitu. A o le ono wha afe sila ono sul wha na tuto tasi e le kalesia me tisi Samoa. Ma fua ai lona whalupenga o le korowhenisi a le kalesia me tisi Samoa. Le waingoa le kalesia me tisi o Samoa i nei vai tau. O le afe sila ono sfulu ono na tula i mai ai le tamaya kamutanga olo e abe prestene sui a misi matoka. Le wai prestene mai le ono fa i le ono. O le ono fitu, o lo mau wai fa mau ngai minuti o korowhenisi. O lo o atangi ai le filifilia ma le abea. O Tauiliili Pemerika, o se tasi o usufono, ma le ingoa sa faa ingoa ili sinoti nei, o le sinoti tele, atutuila i nao na aso. E taua le baba aifo ima le maitau, le vaitau. Ma fatu statusa i suafa o ngā mātua fo i o le vaitaimi. Taimi na ofi atuai, Tauiliili i whai ngā mea, whai ngā upu whai ale kalesia. Suafo whai nu lelei utu. O tau anu uvao. Tia pula mā mea. So na ole mo leli. Mua fono tau wae. Ngā ote tau maoe. Tofu fia. Fono ti au fata. Tui o le motu fo. Toi ina o nā vai tau. Ai ulu fale atu ai le au ngā tūpulanga pe o na iei le swafa o Tauiliili. I pōpō fō o le ulu fale atu i whai ngā upu whai a le kalesia. O le ono fitu. Le wha ingoa ina. O le taimi tā ua le ia te ia. E le ngata ina ua abea mausufono. A o le tāpe na ina le o ia mo le tausanga e awhai se lau ono sifulu na so ai. Na filifili ai e abea makomititu mau o le kalesia. I nā bai tau. Tula e mai le afionga al prestene suia kamutanga olo. O le sunga ia tae au tau anu. Ua anga ili mo le mau, matola lauina swafa, male amatalia o lana au unanga, amana ia i tutono le kalesia. E langona ailo na finangalo, mafaalia ilanto fa. Awa upu fai male manuia o le kalesia. O le tausanga le ono valu, na abea i oia makomitu mau. O lo iei suafa o whai nu lelei utu. O iei to ina i e suafa i atufunga fatu. Ma posua ma lo, se iuli tu tonu. Te ope naia, tapua i ene, asiata lango. Ai filo ai Tauiliili Pemerika, i lona soifua tala bou i nā vai tau. Tausanga fo ilea tula i mai ai a tupu folasai a vea mawhai lautusi o le kalesia. Swafa o asi fale ao e a vea mateu tupi o le korowhenisi. Ao whai lautusi fisoa soani i le korowhenisi. O le swafa o le ne milo, ma se loti ala inu esi. O le ale a ngai le moli mau e whaamtatala ina tausanga ta itasi. E sa whapena ona a vea o ia o le usufono mai le sinoti. Ia e mai se foi le matanga aluenga pe ona tautuai Amerika Samoa po tutuila i nā vai tau. I lea tausanga ma lea tausanga. Tausanga umai usufono ai
e tau ave e foi ma filifilia fina ngalo le kalesia lan conference e avea ma committee tu mau asilsila el fasolonga se ia o mai lava I taimi mulimuli o rana unanga malau na tautua e mawhai ona whaitauina sa ngalua I lalo o le tula I mai o kamutanga olo e avea president sa au ona I tu waso sa tofia ai ma fina ngalo le kalesia ia tae au tawanu e avea president sa au na le tula I mai o a mani ami tuanai e avea ma president sa ngalue matautua ma losi ile tula I mai o lene milo e avea ma president o le kalesia fa pena ile vai tau tula I mai se atua le Tauiliili fato ese au va a fereti Samuelu tupu fola sa se ia o mai vai tau o apineru la fai ai tau alunga lana au nanga malau ndautua ile itu waso ma vai tau tula I mai ele sunga faulaluleti a ben president ole tau sanga mulimuli ana be ai Tauiliili ma komitu mau ole lua fes fulfa asa abea pea mausufono I tau sanga mulimuliane ole tau sanga lua afe lua ole tau sanga mulimuli ana na iloa ai malangona ai le leo Tauiliili ile korfenisia le kalesia I fonga a faitauina fa le tau sanga maso e tu sa wa limas fulmon tupu tau sanga ole tau tua male au onanga a Tauiliili le kalesia ia na upu fai mana fai ngaton ile avatele te tau wai male mingao se soifua na ia iloa ana nafi o ana nafi e faatonu wai le so ma maua se finangalo al presidente male kalesia le va fa korfenisi mo atae au male lumana misia ia to fa ile nei vai tau talu fo yo au ngatu pulanga o tula I mai le kalesia ma fa fo ina upu fai e ala komitu mau talofa mai ane le soifua tautua ma le balawina ma le finangalo le kalesia le komitu mau misia le to ina lea he knows so much amana ia lantofa faitauina lana fautua saola ana saundoanga mana up fa mai le loto ma le alofa le kalesia ole atali itulou ole tama fa nau ale kalesia na soifua maola mai le ele ma le manabo le kalesia tulou ole fua le ole mawalunga le loloto le lau tele ole faawinga ina ole tautua le toia ina lea ile kalesia sa taula mua ile nau ia fa le leia o ngale kalesia ale meta ua tele ya Tauiliili o ele mafanua malfa ngainga o mea sina ia le kalesia e fa pelpele ia te leron sao te leona taua leo tele lana launga I vaenga ia le kalesia e nawa tula I mai le fionga presidente ia faulalo leti paanga e ven presidente e atoa ma vala wina fo yo au ile ofisa tuton wa malo lo Tauiliili esa to ya fea la bala ofisa tuton ma vala wina I ma ua mositala noanga ole fautuanga Tauiliili le fionga al presidente ma unei paulalo mai te wati
ba ai le ele ma le fanua lea o le kalesia Utah. Lanto. O lo iai le oa, o lo iai le tamau ainga, o lo iai le aulo, o lo iai manuia. Le fanua e le o ngā o ioi le nei vai tau. Al tala Tauiliili mal whaamnatu. O fionga al presidente mal whailau tusi. O lo iai le aulo. O lo iai le tamau ainga, o lo iai le ola. A mata ile o le poloketi, ale ofisa tu tonu ile au whainga luenga. Se toe asia le ele, se toe vaai ona tua oi, se toe vaai le whanua. Tusa mal whautuanga Tauiliili. Whanua le a mata tu ilunga ia fia malu lanto. A ea e tapatapa o le si vaenga o pia po upod. O lo tafe le swa vai le sau mayuta le ea ane. I le pea ma no foanga ia. O lo ta oto ai ana fautuanga ile afionga al presene e sila ile mal fanua le kalesia. Ya le waluia. A wa ia fa iloa mai le kalesia. Me lo na loto malona fatu. Wala vale mo mau. Ele tau fa ilo malau me tatasi. A lona sao le o lana launga le. O lana fe au le. O lana tala leile mo boli mai le kalesia e mana tua pea. Malo le tina. Faaftai le whanau. Pa io ainga. E ui ele fai fe au, Tauiliili. E sa bea mafua. Ma apa au o le tala lei. E fa au le ngā luenga sa tāpina ina mai loto I whale o mātua, ma ainga. Ia vi ia le atua. Whaaftai le atua, mo le nei mea alofa. Ile kalesia malana konfernisi. Anga leile atua le anmalang. Fa mafan fana e fai masuyo le afionga al presidente ma le malwal konfernisi ma le kalesia. Ia ele anganga o le li ne yaso. La aunga le ne yaso, tautala le ne yaso. Fa manatu le ne yaso. So I fua tau au ngā ina. Aua ne ngalo. Fa pena o mātou tala I fai wan mole mau le kalesia. Faltue a Silvia. Ia wanao se mea alofa fa tau waa lea. Taua na ilonga ai. Ele lava. A le loto fa aftai. Ma le anganga fa maa lo le afionga le Presidente Silio le auso. No forsea. Committee tu mau, mal mamalwa le kalesia. It's just a simple gesture. O le loto faaftai. Ono la unanga mal tautua Tauiliili. E lela atu inatu tina. Ia malanganga faalol tele. Ia manuia toe ngol sauninga faaftai. Mine tu na tu le noi suyo le tina mo whanau le fionga ia le lua ia mo le mau ia fantasi foi mo suyo le ainga Lo lava le pa ia ma le malo tatou sauninga.
Atu lo atu le tai sauninga. Na fionga Presidente o le Kalesia. Na fionga faulalo mo le Presidente Sidi o le auso. Leo o fai matai iala ma whaasina manga le tato e Kalesia. Iona vaenga ses. Atu lo atu le fionga i le failautus. Ma lo fartua. A pe foi le fionga di sea o sinote tuila ma lo fartua. Atu lo watu i lau sunga i le tausim tanga luenga. Ma le fartua. Whaafitai le lua whaititala. Mo le aing. Whaafitai lo alofa mo tama. Ai mai se yon te oiaso. Atu lo atu foi de pai o le au whainga luenga tofi o le atua. Maula tau wharatua. Sa le ngalo lava o tau I talo sanga whai peo ar matou tama. I le aso ma le aso. Atu lo atu I tupu mae whale upolu o tau whinga I au tau tiu te tau avi. Tau singa o ainga o nuu me Kalesia. Whatu lo atu. Atu lo watu fo I ainga e whasino. I le fionga I a Tauiliili le a Taulapapa. La au tau sopo I le vasa le loa. O no le fia mori mau le nei lona toi aso. Whaafeilo I atu fo I wo ma mai ar toina. Wale ngalo le tau maftanga. Wa lai ona tau sangi mai. Ma fia wha ma vai le toina nei. Watulo atu fo I tama ma tina ma tutua. Ia alom whanau. Ma lasi o mawhai on whaatasi le nei manu pa ia. Ia utofia whai masui on matou ainga o lo ngō pauro. O le wii on whanau o le toina. Tofia o le tina. Ia manai tō whawhene ma sia uso. Whai atu sina talanga pupu o le toina. Ia leo le ai. A mata atu le ngana Peritania. Ia ona toi wha o mai le tatu ngana. My father was a devout servant of God. The American Samoa government, his village, and especially his family, who passed away last week, August 19, in American Samoa after a long battle with cancer. Ili, as he was known by his family and close friends and colleagues at the Department of Agriculture and the Land Grant of American Samoa, where he served the American Samoa government. He also served as both the chairman and a member of the Board of Higher Education during his retirement. Ili served as a proud founding member of the Susana Wisile Methodist Church in Tafuna, as well as being a member of the Vaitutu Methodist Church in Salamumu. And as you heard, he was a long-serving member of the Methodist Church Standing Committees, the Committee to Mau, where he served for many, many years. He was a songwriter, and with the help of a known composer and songwriter, Namlaulu Papa Wisi, collaborated and wrote over 100 songs. He was an author of 4 children's books and 2 volumes of the Samoan language and culture. He was dedicated to the Whaasamoa, holding chief titles in both Leiataua, Savai, and Manono, and was the sa'o of his family. His father, Pemerika, was a Methodist minister from the village of Salamumu and Leiataua, Savai. And his mother, Malia Saameli, was from the island of Manono. In his early 20s, he served in the Navy, and then attended the University of Hawaii and got his bachelor's degree in agriculture, and later earned his master's degree in public administration from San Diego State University. He had 11 brothers and sisters,
and is survived by his wife, Sylvia, and his 5 children, Ruta, Debbie, Gwen, Pem, and myself. 16 grandchildren and 13 great-grandchildren. After my dad's passing last week, my siblings, my spouses, our children, our nieces and nephews, and my mother and I shared some of our fondest memories of my father, and I wanted to share some of those tender moments through their words. My sister Deb shared that some of her fondest memories of my father was when he took her to see the cows on the farm after school, which instilled in her a deep love for animals. My sister loves animals so much that I remember seeing her carry a spider outside to set it free instead of squashing it with a slipper. She remembered how much he supported her when she made her cookies, and he would take these cookies to the college to sell. She admired how much respect he had for elders, which led her to social work, her career in social work, serving the elderly community. And finally, one of the best advice she received from him about raising kids was never break your promises, because no matter what, kids will never forget. My sister Gwen remembered that he was a man full of ideas. He was an entrepreneur, an innovator, and if he had an idea, he was going to find a way. She remembered in the early 80s when the island's forests were inundated with African snails. He started a program at the department and asked the public's help to collect African snails, measure them by the pound, and get paid. She even remembers one time he said, "Oh, maybe if we boil it, maybe we can eat it." And asked Gwen, "Do you want a sample?" They also started a 4-H program and took my sister Gwen and brother Peme from Lupelele when they were in the 8th grade. And they remembered growing cucumbers and corn on raised garden beds. And Gwen says this is something that started her love of gardening. My sister Ruth says, "Dad, your love of Samoa, its culture and island environments are memories I will always treasure. And most of all, your Christian values of honor and integrity. I keep these values you instilled in all your children very close to my heart. You were not always the most patient with me, but this is because you set the bar so high. And Dad, forgive me if here at 60 years of age, I have not reached it yet. However, I see in each of my children, your grandchildren, such grace, strength, and most of all, sense of honor and the importance of service that I will be forever grateful God gifted me with you. I will miss you now and always, Dad." My mother says my father was a man that put family and church above all else. A man that was driven to see things through no matter how tough it was. A man that was passionate about growing plants and trees and raising pigs. A man that loved to fish and a man that loved to eat fish. And a man that basically loved to eat. Always asking, "Sylvia, wa vela se tatou mea ai?" Ya. Sa whanau Tauiliili Leiataua Taulapapa i le nuu i loloa. Pemerika sa mo i le aso lua o le masina o mati. Ta se iwa to 5. O na mātua o le sunga i le whawhiangainga i a Pemerika. Mai le nuu i sa le momo sa le aura. O tinao Maria sa meli. Mai manono i o maliu i la ua. Na maliu si o mātou tamā i le aso sfuruiva o le masina o kusa o luafe lua wha. Mana atoa le valuiva o lona so tausanga o lona soifua.
O Tauiliili Pemerika, o le matua lea o le whanau mai to sifurua I lātou. O le lona lua o le tamaitai o whaisi ua maliu a o pepe. O le lona tolu, o le tuafine ia anti-saniseti Pemerika. Sa maliu nei tutuila. O le lona whaa, o le taulanga soifua le matou ainga, o le tina ia sina e te lani sa mani. Sa maliu I New Zealand. O le lona lima, o le tina ia lofi pore peka, lea sa tau sia le matou ainga I Salamumu, ia ua maliu. Ma lona ono le masanga o lofi pore peka, na maliu a o pepe. O le lona fitu, o le tamaitai o tufiu, na maliu si tamaitai lea a o laititi le wha mai. O le lona valu, o le tina ia wha alua mapusua, na maliu a o si mai I fafo I Amerika. O le lona iwa, o lona uso o le vao Samuelu, o lea fo I sa tausia le matou a inga I Salamumu, ia ua maliu. O le sefulu tasi, o le tamaitai au le ia le o whaafili le atapo Pemerika, ia o loo soifua pea, ia o lea lala mai I. O le lona sefulu lua, o lona uso o lo po tala lei Pemerika, sa maliu a o tautua le ainga ma le kalesia I New Zealand. Na o ngai seus palauni, tautou le fuava a Amerika tasiva lima wha. Ina o umala na tautua le malo, alu di universite, mawalanga bachelor le University of Hawaii, mawalanga master le University of San Diego, sa whaatonu sili le ofiso whaatoanga, Amerika Samoa, sa whaatonu sili fo le ofiso whanua, malau ele le Koristu whaatasi Amerika Samoa. O leisi ngaluenga tā ua o Tauiliili. O lona tautua mo le kalesia metisi Samoa. Whai launga. A toa fo I o ia se tasi o komitu mau. Tau sanga I tele. Pai poipo ia Silvia. Tasi iwa ngo wha. To lima o la whanau. Sfuruongo whanau o whanau. Ma lato whanau. Sfurutoro. Ia. Tele upo le matou tamaa sa whaalongo ai o matou laiti. O upu nei sa whailonga ina ailo na nganga nau ele ngata le matou whanau. A lo na inga. A pia fo taimi o ngalu le malo. O le tasi la I o upu e masani o na matou whaalongo. O fofonga tamaa o le upu le o le whaatali. Ai a whaaleo la le upu le leo le toi ina. Whaakali. Masani la na fai fatasinga le matou a inga. Pe sauni fa lave po di malanga, pe sauni fo se faiva. E po se taimi fo yo lo fo mengi ko inga se makunga wenga. Ya, ye lo se bele tal fe ngai. Me o lo na ma fo fa. O le nau la vasto ina ya matou. Fai ni ngalu wenga ma e. Fai ni ngalu wenga tau le ele ainga. Nga luenga manui ai matou. Ia mawhai ni ngā luenga ia wailo na tautua. Ia masani lao na matou te ina wanga solo sa ngā luenga po se wharavila. A tangtangai, a tangi longo to ina. Wha akari. Masani la to telo tangata matou ai ngai le upu whapea. Fo tangata o lo na ufai ngā luenga. Ia ma ufai mawha manatu ia matou. Matou whapea. Ia nei ifo to ina. E fo se mele tala fe ngai lan silsila po lan falo. Ia wat tangi vo le long. Ba akord. Ia o leisi upu tau o se matou tama masani na matou falongo. Alu tama lo il tama yo na faiva il ngata I fale. Ia e saungi. Ia e saungi. O le faiva la le matou tama o le kili lafo. E tau e nisi o le kili sainga. O po as whareile, au tau le kili le matou fale. E alu le po atoa o fono, masai po pusa I tulou. O le kili, sa unia na matati o ata. O ana se vai, o lona pūlou. O na la ei, a wale whaiva o le stona. O umma fo iona sa ile tamale su o le tai.
Ya, e masin, al malos se vili. Awale fai vai su e lei. Awa e se fi to ina tau samiri, ia mai si fi ngota sami. O ngar wenga la ma to ia tau le. Ada di leo no popeme, o siong e o kasi. Ia ma. Peme bikai o tada, ka vika o ia mo ngisi foi o kaule le o lo ia ai. O ma to la ia saunia le tanga leisa vo le aso. E tu ia I ar ma to faiva. Ia or tele la taimi ave la tanga e tolu, pe fa. Ia na tu le tu or tavali. A mata wo o lala I tai, a mata na mata o faiva. O na soale or tanga tau lele, a muli to ina. A wa aini au wi ai lafo ilan tili. O na mata o tamo mo e fo ile, au mai I am tu I tanga. A wala mata o faiva ili tasias. O fiu mata o su e tanga, tau fatava. To tasiar tanga le toi. Tau wala au, o e pur ka vani. O mai rola ka kuau. Ia mato filosofia kasir kang. Ya, papel risilis. Ya, karsia ele manguir ka ko faifa. Ai o mato faifa nata au titilo le silis. Oi walo mato faifa. Ya. Ai te o tongi atu le tili la fonga momo. Me o le pongi. Ya, la o mai le ako le kasir kanga le. La folonga lua. Ke le angai. Ya, o va ku kumur kang. Papela ma ko wiki sekalo sia e wangi ko yengi sia wi ai romer ko ing. E kasir kanga le ko mako. Ya, o ke ila o kongi la longko. Ya, o favorite ya la ko ing. O funga us. Ya la ele ma le la poa. O mo la kangor ko inga de la ku mai kia. Ale o vai mer ko inga. O le o file la ko ngor kanga o le ku mui ponge ma ngai. O sole. Ala mo ku. Ki kiro di sidi si bole sakala wo fefe. Ma ko fefe o me ferka ia fai do ke ngianga kai. E vai la io lo ka ko mai fai vole o manguia ale se me ku e ka ko. Ia wale la se choice ma ko fai. O si ilunga le kiri. Ai kai yuka. O kai ngela kiri yuka. Ia wa kiri fo ma fai marisi o ke ngianga yuka. Ia ma kau fi fo ma ko fai vo ma ko mer ka vale. Ia wale kalongo ari sidis. Na fai alor karar ko inga ya mako. Longa o ong. Ia saung. Ia saung ia waka ko kere lo me kupu. E ei la u tato nunga, tato matua. O tato whaia o ngā mua nei le tato o langa. O Tauiliili, Pemerika, o Taulapapa, po Leiataua. O mato whaia o ngā lea. O mato whaia o ngā lea nganu. O mato whaia o ngā lea ngana. O mato whaia o ngā leo la tautua. A iei se whale tono o mato tapenanga, po se whale tono o mato tautua. Ia whailo le longor ko inga wha akari. Ia mko sa idi foi sa wala e toe fo ai fale ton fai ele le. Ia maole o onga lona lua. Ia e sa un. Awa ta tau tele lo me tupu. E o tar ton. O tau avel ma tau tama le nei manu lauti. Ia e sa un. Mata yala o langa o lona soifuang. Pe timu pe la. Pe mativa, pe mau pe malosi, pe vai. Sa uni lava te mai lo na tiute masani o te tautua. Tama, o au upu mautima anga o matou manuia. O matou lo wa e sa uni. Te lua whaatasi malo matai sili. Wo ia saunia se no fuanga tu mau mo oi. Wo e malolo mai maftianga tino. Cha e whea ngai ai.
Mua e man manuia o faiva. O tau lau o wha moe moe. O oli oli le langi na o toi fo i atu la nau au na wha maona. E le ngalo o upu. E le ngalo o. E le ngalo lo alofa i leo ai. Te. Ia mauia lo malanga. Fo i atu i lo matai. E whapale ina o i le ola e whaavau. O no Iesu. Amen. Whanaunga, ia o lana mo mau mo lo tō ngani, ia, tamai tai ia leata. Whakataka te hau ki te uru. Whakataka te hau ki te tōnga. Kia mākina kina ki kau. Kia mātaratara ki tai. E hi ake au o te a akua. He tio, he huka, he hauhunga, ti hei moriora. Te whanua e tai nei, tēnā koe. Te marae e te papa, tua nuku nei, e tākoto nei, tēnā koe. E ngā iwi, e ngā hui hui mai nei, tēnā koutou. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Hui e, tā iki e, hi. E le leileli, au ai whawau lava alo nā lofa. A le lai sione wisili, o le whata maa le ekalesia metutisi. Te paitua ma le loto whaftai, sa vali i luma ma le loto whatuatua. Lo ngā ngai, ia whamanu atu ia Iova. O mea umawhoi o te tonu ia te a. Whamanu ina lona suafa pa ia. Ia te langona o leo o uma na whatulou atu le. Tasi o to'o i pei o na to mua ele mātou mōli mau. Ia ele umi fo se mōli mau. Te langona o le au fia ele nei aso, ie fuawhai mai, ia tunu umamau, Pemerika Samoa i Sifo, New Zealand, Australia, o whea lava le atu nu o lo papa au ai le whanau nei. E meise o le a inga tau Pemerika, Tauiliili, Leiataua, Taulapapa. O whai mai wa whai mai e kalesia. Meise o le whionga prestene, whataitele i lawa whionga prestene. Sui o le kalesia i le whonga le e kalesia.
no fo sea ai mai se o le au whainga luanga pa ia le atua. O lato whale tua tāua. Te le ngona o poto mai le nei aso. O na lato fia moli mauina o le aso. Toi aso o le ta maa nei a Tauiliili le a taua Pemerika. Ia o te whaftai le mātou ainga poto. Lo iei le fionga i le sea i a whawai. Sa o whai maila lato por kalame au whai atu. Hape a vea oe lau a fionga le sea ma sui o le tatou ainga. Mai le ai. Tu atu i ate oi. Toi o oe lea e tu toi o le whanau. Ia sa o le lei. O le whaatolu nei no o tu la i le maota nei. I le to e sea o uso mātutua e to olua. Le o whaatolu i le tua ngane matua. Ia o te langona ele o se mea whaingo o fie. I lau tau si la fia e maise o aso whape nei. Ai whaftai le tua. Ona olona alofa tau muli ai tātou. I lana tau singa, ai maise o le tai mai o lau tau sau i fua, masi o mātou ola. Leo tātou mafuta ai le aso nei. Ia, pei ona sau noa le fonga o le kālesia. O le tamai a Tauiliili. O se tamai, he's full of ideas. E tau le moli mauina fo ilona so i fua tau tua. Te langona o to tele o a inga, mato o a inga. Ai maise le kālesia nuu ma afi on. O ma futa le tamai nei. Ia o lato i loa le tu ainga Pemerika Tauiliili. O Tauiliili po Leiataua, Taulapapa. I le tau moli mauina lona so i fua au auna. Ai, o le mātou maftanga i tonu o le mātou ainga. Whai moli mau o le whanau o ata amo wapea. Whamai isi e pau, sa o le lei. Ona o le taimina tau tua ai le malo. Pise i e whapena lona soifua. E isi taimina ua fo'i mai le malo, lana tau tua i le malo. E whapea le mātou tina. Wa ai au le whaia au whatonunga na e whai le ami po le Navy po le. E whai i lau whanau. Ia, e whamai. O lau whanau fo i lea. Ai tasi le pupula i tangata. Ia, kua whewe. Lea e moli mau ia nei whanau. E lea mawhainga so i eisis. E o ai atia, o a oi. A matau mafuta. Whaka au laka ngei a inga ua ngase. A o se tangata whainga tai, lea o se tangata whaingofi. Ai whawhetai le tua i lona so i fua au auna. Ai maise lava, ole e kālesia. O landa tau loto tau ave le matau ainga. Le e kālesia. Na tau tua ai o matau matua. Tau tua ai o tatou ainga. Pese i o lana tau loto alna ia matau umala. Ia o lea la ua tu ua nei le tamaa. O i se tawa tua. E inisi o pese. E wa se tangata fatu pese. E nofo matusi pese ma fatu. Ia te whaftai le kolisia piula. Pese i o la tau ia sa fatu ina pese, o i sa usu ina pese. Ma tango lafo atu ia tea. Ia na whai mai fo ia tea. Alu e wha salalau au tusi iai.
Ana tusi fo ye tele ona tusinga pe o lena sauno e le fonga le kalesia. E mai se fo yo pese na ia fatuina. Ma ia tusia. Ia ona usuina lea le piula tuai o ia le kolisi e piula le kalesia. Ona tango lea lafa tu ia tia fai mai. Tango e tā o pese ia. Ia walu lo lea fai le por kalame ilunga le tio. E iei le mato le tio le Access Radio. 106.1 FM. Tu sai international. Wa tā i loa lana pese lea pe o le pese o le koviti. Pese o le mau. Ia e mai se fo i ona tu singa ia e pe o tele o tusi. Ia e nofo malaf matu atu ia tia. Ia wala na open whapitoa lea pol kalame ilunga le tio. Ona olona mana o ia whasala lau tusi ia. Ia pese i ole tamai e le nofo. E taimi na ua retire. Whamai. Vai. A retire lo le tangata. E ua whai ifo le mafo. O le winga la le nao le alai o na tusi atu lea pese. Tusi atu lea pese. Tusi atu lea tusi. Pese i e ola ilo na mafau. I tusi tusinga ma pese pisenga. Ia ele ngalo ia jau te mane. I tele o ana ideas. Maana metotia i so se mea. Na o malanga mai le usu na fono le kalesia. Tau sanga umai. Tu sape mau te le usu fono e mau te malanga mai le usu ngā fono. Nei le Eulogy. Whāwa iaso mato malanga mai. Ia, a whaanoi le tangata le whāwa iaso na walunga wale se kongi. Ia o fo ia tu i New Zealand. Ai, oi, umalo leo le usunga fono ole auso. O whapelo, taulo na ua misi ai le usunga fono le tau sang. Bole malanga atu i Samoa, i Polu, i le usunga fono. Ona o malanga mai lole i Amerika Samoa. E asi. Ia mātala noa. Ia whai mai lea tala. O whea tuai. O te toi fo'i i le usunga fono. Walanga leile i whai alfon tele. Ona o toi malanga ai le New Zealand. O toi fo'i mai. Ona tātā whao lea. Mai ia o lei whanngā kong. Ia o lea whato a whamā vai whai whi au o mato sinoti. Whato a whai whailoa i ngā mato whai whi au o le mato sinoti. Au o te i leisi aso. O atu whanau o lo ai. Wa ese ale aso o atu ale whanau whape. Lan me o kupa, lan me o tupu. Ia atu e tau atu le ta mānei. Ia se mea o te tei ai. Ai, se ale lile o lo mawhawhau. O le taimi le malanga ai. Au leisi foi aso o lau o te whainga luenga ai whai mai. E vili atu whai mai. Wa ai, toi o tā ua le to toi. I koe ka ua. Mai o lau sili lai ati oi. Ia, saungo mai a lau sili. Ai mai lo. Oi o tā ua e mua. O whai atu, mo i ta fio lai. Te lola ta mā. Vai, e le talia la e uli nā whisili. E le talia e oi. Ai pule le atua le ola ma le soifua. O mawhau ia ele tamanei. Ia ai whawhetai tele. Te langona ele taulaunga ina le tamā. Ona olona soifua tautua. Ia matau a inga. Ai maise ole e kāleisia. Pele ilona loto.
a o iai le vaenga le ekalesia. Whanau, tupu mai le tamā nei a Pemerika Tauiliili. Ai mai se fo i Pemerika ma Maria. La u fautuanga i a tautou. Sāwa vali i mea na whasino ai o tau e o tau tamā. A whai in whasino o tau le lotu, tātou sāwa vali le lotu. A whai in whasino tātou i nuu ma awhi o anga, tātou sāwa vali ai. Pese i la wale e whai ngō fie la le mea leo o tu ai nei. O nau leo wa toi o a. Ia ewi lea. E pule lava le tua. Wa ule la kapiteni ina le mato wa. Ale la whai au ma kapiteni. Ai o tau ta ngai le mato au wa. O le makua me stronga. Wa iai whamasingo, wa iai loia, wa iai doctors, wa iai nurses. You name it, we got it. Ia ai whaptei tele i le tua. I le tausinga i le tamā nei. O ana whautuanga. O ana upu. Ia tālosia. Ma lau tālsanga i a inga. Tātou whao ngā masawali ai. Ia. Tei o se pauna o se upu. I le nei i tu la e mai se fo ele nei aso. Whaptei tele lewa noa i lau a whionga i prestene. Ia ai mai se o fonga le kalesia. Pa ia la silasi o le kalesia. Whaptei tele. Le su mai matala au mai. Ia ua alumali ai le malanga le tātou tamā. Ia te mana se i su mai a whanau lea Pemerika ma Maria. Se usul mato pesi. Wato ina nei e fia tele le pesi. Mai se usul tātou pesi tamā. Fiao. Ia, su mai lo su ngai to su tanga we.
Whaftai tele mo so mātou awa noa lau whionga te ta. Mo lunga so mātou te tununga ua vela whala. Ia e fo so mātou wha moe moe. A se o lale lei ma mātango fie māta lasi o le so. Wai whafonga o le li. A se moun mau fo. I oe a. E le whalua ina le saunoanga le kalesia. Peo na saunoa le sunga le whafonga le kalesia. La le lei me uma o fo i tūlanga uma. I te iane o whaaloalo le. Whai fo ia uele o moso tai ngoi i e a whaftai tele lau whionga Palestine. Pelo sa mātou tala. Whai al nei awa noa. Ao se whafonga tau moli o le matanga luenga i Susana o se leo te pau mainga whawhalipulunga ma le lava loa. Mātou te whawhei loa ia. I le pa ia molunga le kalesia. O molunga le sol mātou te maa. Maa mtanga luenga nei a Tauiliili. Ina walale lei le fio mai lau fionga le. Te tai o le kalesia lau fionga Palestine. Malo soifua. Whaftai lange ma. Tai le li ilo lua soifua. Mai se o tapo inga le fionga le Palestine si le lauso. Whawhai loa ilo sunga le fonga le. Le kalesia ilo sunga le whailo tusi au au. Whaftai le li au av noa lale leo tato lau lua fsifai. Peo na yeli ne yaso manei ia. Te tonu fo mo lunga le tausi alofa le li. Tapo inga ale whailo tusi. Au whiangai fo manisi whaiva peo na yeli ne vai tau le kalesia. So i fo matango whialo whionga te sea. Mātou nei whasinoti. Palestine o lauso. Mai se le vavai atu le sumai o lau whainga aluenga. Lava loa o le whasinoti komitu mau. Ia me se o fue whai mai. Se ava nofi mātou te whawhailo i atu alpa i molunga i. Tinasi via ma le nofo alo lava loa ainga. Whiolo whionga le sea. Pa i o i tūtu tele mai tūtau langi. E ala whionga le Tauiliili. Sunga le Leiataua. Yonga fo le Taulapapa. Peo nei aso. Ma le tātou whafsanga inga. Ia. Soafa man malo Yesu Keriso e whapeatu se leo o mtanga luenga. Ta lofa lava. Whanga iso tūlai e leo se me umi. Tau na whono whapi. Leo lale lei sau noanga le tātou male. Whailau tusi. Mas se mori mau a inga. Whai mai a Paulo ia Roma. Wai lei so tātou e ola mo i lava. E leo ti fo i se tasi mo i lava. A whai tātou te ola mo le li. Pe oti mo le li. Le nei pe ola pe oti i tātou. Tangata lava o le li i tātou. Whai am au ni langona. E le tau moli mawina Tauiliili. E le tau moli mawina. E moli mawa Tauiliili e Tauiliili. E le tau whailo ni o na tiute ni o na whaiva masana tautua. E tau tala le tautua Tauiliili. Tu langa e pona iei na tō whinga sa tau mata tau wawa aipe whape i. Sau no manino le whailau tusi. Ai Paul meu te mon mau atu le matanga ruenga. O le sunga ile. Le whionga le Tauiliili, sunga le Leiataua. O le tai o le lafu mamoe Keriso. Le kale sia me tisi sa moa matunu i fafu. Tanga ruenga Susana o sele nei. O yo le whaila unga whamaoni. Awa pensione malolo manu malo. Ale kale si. Ile matanga ruenga Susana o sele nei. Tō whinga matiu te whale kale sia o tō whaafonga. O ngata ni mun mau o afo i whanau o saunoa. Whaaftai so mātou whanongolonga. Na komitu mau ma talva uso i fua. Tele o na sao, tele o na tiute. Sa ia te e fo i le tō whinga. Board of Trustees. Komiti o mea tō tino le kalesia. Wala no whaatua le isisi meo toe. Leanga o mea ia fia o Tauiliili matatanoa. Le uman mon mau tala noa o whanua le kalesia. Tala noa o whanua le kalesia. O mea tō tino le kalesia. Telefo taimi. Olo na ola le ola mo le kalesia.
le tau whailo, le fo o ina tu malo. O lona soifua le kalesia. Tausanga, ma le se fulu waso, le mamafutanga. Tofia mai maua ma taunu mai nei le aso iwa au kuso lua olo tolu. Ale utu malo la se fulu iwa au kuso lua olo fa. Tausanga maso se fulu. Talu na mafasanga ai. Intanga nuenga. O le tele o taimi, o to ina i o to ina. Ayo mai amasio na finela le o si lima ia sa ume maliumu. Na fiwale fa tatali taimi o matona ia la tano mai le mea ma le mea. O toi mana o Tauiliili. Toi mana o Tauiliili ile aso sa, aso se fulo maltasi o au kuso. O matana nga umi ale, matatano i orfan ma. Ia na matoe ale wal memo ia. Wal leva o ngase. Leva tele o ngase. Na tailo mai e taimi na mafelo e fo te la na wheelchair e pia. Ai matoe tau I fatuoi, fa peo ai longa, ata toi fa sanga. Ia na atalo sto ina mai. Ai ana pau e finangale li o au umai. Ai si e sa te mon mau ia tia. O le melana na laina fa tai tele I lo fio. Se avano mane ina langa tala le to ina sa fai mai. Ai fai meno toi mana o mulmuli la so sa le na fai mai ia tia o le umi o matano. Wa ai oi. Vai o tama, o si kaimi tama, o si kaimi atali. Po le lolar ko inga po le fio le lua sao. Va ai oi atali, oi va ai oi tama. Oi lor fal sa mamonga la le kuma le spiko. Foko ia, ora no ku. O le fangua ako kakule, ke mangao. Oi mangku for kako fal kuaka vulung fa ko pele yango mar kako lu. Sao no mai, ola me temana. O temana o te faia mena fatu ili. Awe te pole. Ta pena lo loto te lo fea ngai malo wali. Po lo ngasi. Ta pena lo nganga te lo fea lo I malo wali. O te pole. Tu mai te. Ke sao? Awa ke pole. Masalo te le tu malo. Awa to ato mai el mamuna. Le na fale mo tato. Ele la walo a pesto ino la ilon finanga. Lona lua ona mana. Tanga luenga. Fai mana o Tauiliili. Ke manga o ka I lalo le kamalingi la le luma le fasa. Waso solo na la leanga le fasa. E sao sa nuanga tama I o lo loto na fa. Wa lengu fa pe sao. Ngalau ke vai fa mo monga nang felis fai feo. O makwa e karkanga I lalo is kamalingi. O makwa e ke vai ngobo ka I lalo ulu. Fe mai o se o ke makwa e ka pe se e silia tuna pele ya te oe. Ele mafanua o la au ma au te maso se mea na lo tangata soifua mai vai o te mana o tailalo ia o sa le fatula o tala le fele tu se me fele tu se sa fa tai me silu to mai la no pule o ili le sim ta fa le fa vai o la lo tu nei fio nga Tauiliili o ili o le istangata na sili ona finau le fanua le la fu le na fai mai te alwe va il fanua la o te le ale mamona o isi le si la fanua sa finau le to te le singa luenga o le matai tau si ainga o le to fa sa fasili ai le matanga luenga o le sa fa matua I tumu le tio tangi tavita e talofa o mali liutoa mau penga tau anga leleli malo le toa malo tau malo finau Tauiliili malanga ia manuia o anisi me o toe ia tu mai matute fa wa tua soifanga nei manu tele lo sunga ta ia foi ia molunga le ngafa mal tapu enga nei ia anga leleli tatu to sa ningal tatu tama soifua o pa ia fale tulu fale malo fale kalisia ia nunu watu fatini o tu sala
O te loa le lei, ia le tamā nei, i lo le suafa ili, e pe i ona saunoa ia leilua. Leilua o tau leilua oe, ona ua faisi o la po. Na e anu i Amerika o e le lei a le ua e foi mai ua e la po tele. E ua ave e se ai lo au le lei pe o le au le lei o lo tabā. A o mata i le atale. E se le manei o le tangata. E peia fōlinga o ili o fōlinga. But Silva, he's more handsome than me. Au le lei o le li. E le ngata i nā au le lei o le fōlinga e au le lei la nā mio o le tangata mamalu o le tangata paia. E au le lei mea na te whaia. Mo whātai i aina na whānau, whātai i aina na ainga. Ma so se mea sanga lua i aina, ma paki i aina ao iti. O le ale ngalo le nei au auna le atua. Le oa ma le tamau a inga whale anga. Le oa ma le tamau a inga whale mawhau. E mana tua pēr. E le lei ia ili e puu le whapuu ina o lona suafa. Tauiliili e whapuu ili. Nei lo le sifaife au le kalesia a whapuu lona ingoa moli. Ai a whaumi e moli maule anganga i loto wa le liu o whanau lava i la tō ma a inga o Yesu. E ele moli mau sa o matamata e ana nei na o matu tau nuu mai whale. Whapele moli mau a lisi a lihi o le. Pia o le atari i lea e malanga mai New Zealand. Ai wha umala na moli mau whapele. Ili, talo sia ia. Ia maua sau nofo mau i le langa. O le masali a tātou e whapea. Masalo po le upu le sai le li. Ia maua sau nofo anga mau. Ai whapea le li. Ia maua sau nofo mau. E maalia e tātou whalongo. A o lau whawhitai le atali. Te le lope na saolo na mawhawhau. Pe se se le upu sa ia tau ina. A o se whi au maa nei wa au mai moa. Mō tātou umala. O le winga o le upu nofo mau. I le whasa moa. A o lona whaperitania. O lona winga o le permanent residence. Po le citizenship. E mawhai lanu toi whapea le upu o le atari le ili talo sia ia maua lo citizeni i le langa. Talo sia ia maua lo nofo mau i le nofo ali i o le li. E sel mana ia ia tia. Maua uta le tonu fo, wa lewa on sauni ili. Lewa on sauni i loto utamba. O lewa o sauni e whai ma citizeni o le malo le atua. O lewa o sauni e whai ma tangata e nofo mau. Tō tele i o tātou o lo tau mo whai o tātou citizeni i le malo tele o Pemerika. E apply. E apply oe pe awha pe te mana o fia whai oe ma citizeni o Pemerika. A fia whai foi oe ma citizeni o le malo New Zealand po Australia. E apply. A talia o na vele o oe mo te ngata nofo mau. Te ngata o citizen. Wa free lau travel. Wa free lau nofo. So se mea. Ai ese al citizen o le atua. O le citizen o le atua e le tau apply. E te le tau walu e whaisa o tusi moli mau.
Paua leo le me fi sila ia ile atua o launga lue, launga luenga. Pesa fa pe feo na enga lue ma e au na ile lalolanga. Langa moli maunga luenga, o aunga luenga e muli atu ia te oi. Paua leo le me fi ia ile li e fi sila ia. E ele tangata mo oti ai sa fai lava ia ma fai fe au e kalesia e neni ke e lensi e kalesia te tonu ile tu ai no woli liu tangata le ma fai fe au ke siano mo le temi oti ai wa halu ile lang ai fai mai na mo le mau ina ua va ai mai ia Yesu a o watu le ile fa pele upua Yesu o te loa le le tangata o te loa le lei tangata lea sa. I know very well this guy. O te loa. Ai sea, a wā sa poto e ola i le lalolang. Sa ngā lue wha maoni i le lalolang. Sa tū a tole ola i le li. E au auna mga lue ai. Lea sa o whai atu i le whapupuhina o le suafa Tauiliili o iti. O le pesele nai, e sele mānaia i le ingoa le whaiwhi au le whapupua. Ala pe i lalo ma tātou pese fi le mua. E moli mau le anganga i roto E ele me masani e te ngata matutua. Ai maise lana tātou whaalongolongo ia ili pe o le moli mau le lua. O le la alata i le iwa sifuru tau sanga o ili. Ai so se tangata wo o ile matua le. E leto e nau na loto i nisi mea. E leto e mawhau i ni meo le lalolanga. A wā wana i loa, wa o i le teimi e aluai. Ua o manatua ai stasi alii, ua iwa sifuru ma le lua o le tausanga, sta mamatua lava. Wa lata i naoti, au ta oto lava i lona moenga. Wa watu lana whanau e whamawai a te ia. A o lo ta oto lava le ta maa, ma memu mai o na ngutu. Wa fesili atu lana whanau, ta maa e se mea te manaoa. A lai lava e memu mai o na ngutu. E leo manino po ha upu o lo ta utala mai ai lana whanau. A upu ia e memu mai ei mutu o le toi ina po lo latu tama. O lo whapea mai.
The flesh. The flesh is so heavy. I long to drop it and go. Ale winga o le memu mai ei ngutu o le tama. Ua mamafa le tino po le pau. Ua mamafa lava I lau whaalongo lo tino. Ua umana o tu ese atu le pau lea ma le tino lea. Au o sauni e halu. A wawa I mauti noa le mea e halu iai. Wa le toe mafau fau I nisi mea o le lalolangi ai tau lava. O lona manao ma le nau ina ia halu e mwafuta I lona matai. Pei lava upu le apostolo Paulo I le Kalesia Korinito. Au wawa matou feoi le nei fale. A o lo nau tele I le fia faa ofu ina. I lo matou fale mai le langa. Ai lava e whapea se la ngona o lo tatou ta mānei o ili. Ina ua o I lona taimi. Ai lava o lo taunga whai mai se upu I lana whanau. Ua fia ave ese atu le nei tino. Le nei tino mamafa po le nei pau mamafa. A ua o I le taimi o te fia halu e se ai. O te fia mafuta I lo matai. O te fia mafuta I lo tamā. A wao le tangata o sauni. Mō tātou. Tā ua le upua ili. Pe o le whai mai le whanau. Sauni. Sauni so se teimi. Sauni so se aso. A wā tātou te lei loa. E te lei loa le me tupu I whawho pe a el watu I. E te lei loa le me tupu tae au. Ai le lei o na tūla I mai. O uma ona e tapena. Uma ona tātou sauni. Tātou te tali atu I le vala au mai alo tātou matai. Upu ia sa whai tauina mai le whengainga fōu. O le tala I le eunuka. O le eunuka, o le upu eunuka e mafua mai le upu eleni. A o lona winga o le auauna, o le tangata ua whapa ia ina. O le tangata ua whaatua ina. O le tupu lea tā ua I le tala lea sa whaitawina. O le tupu whawhine. O Aitiope, po o lona wha Afrika ina o Ethiopia. Aitiope le tātou whasamo. E iai la le au auna lea. O le tangata ua uma o na whaamama ina. Ua whaapa ia ina, ua whaatua ina I le tupu. Na te waaia na lafu teine, o le lafu tamaita. Rono inga o le tangata I lole atua. Ai na ua foi mai Yerusalema. A o ia whaitauina, ia le tusi lea sa whaitau mai le whaingengi fau, a le whaingengi tuai. I saia lima sifuru maltoro. Ua manua o ia, ona o a tātou soli tū la folu. Ua tinga ila ma mawhatia o ia. A ua uma ona wala uina e lea nganga Filipo. E whaalata ia I le eunuka lea po le auauna lea po le tangata Etiope. Ona fesili leo Filipo, le auauna lea tua. Po le tangata o le au apostol. O e malama I le mena e te whaitawi. Ai whai mai le tali le tangata Etiope. E whape whea no o malama, pe a le wha malama mai e se tasi I atea. Ua o manatu lama. Ai lava e whaapea le winga o le oti. Le teimi e o mai e le oti, ma ti ngā o le oti a te tātou, I ui na tātou pomi sā, ma tātou le malama lama. A le mānei e o upu muri anai. Ina ua whapea mai, ona tau tala atu leo Filipo, ua fua I le lava tusi, ona fola I a te ia, o le tala le lei I a Yesu. Ma o le fe au fo I le mo tātou, a inga whanau pele, o e le matai, o e le whai au, o e le whale tua, o e le whanau, tātou uma o le au whatua tua.
ona fola atu lea e Filipo, i le eunuka o le tala le lei i a Iesu. Then Philip preached Jesus to him. Fai foi on toi whapea, ona tau atu lea e Filipo i le eunuka le tala le lei i a Iesu. A o mai le oti e iei teimi whapenae, whaingata i ai tātou, le tātou malama, e ui na tātou tali tonu mai lo Iesu Keriso, ai iei pēr teimi e whaingata i ai tātou. Ai maise se tangata e pele, pei ona pele le tamane. Ne ngata i le kalesia au silva, ma le whanau, ma le ain, e pele ia i lātou. E ui ai lo le atua mai lo Iesu Keriso, ai a o mai teimi whape, whaingata ia i ai tātou. Tain tau tātou manino o malama, o lea elfina ngalo le atua. A o le teimi tonu lava le nā. Ina ua whai mai le eunuka, whape whea no o malama pe a whai le aise isi e wha malama mai a tiau. Ona fola atu lea e Filipo ia te ia, le tala le lei ia Iesu. So se mawhatianga, so se ti ngā, pau ale lea o le mea mo mia, o le tala le lei ia Iesu. Tau atu le tala ia Iesu. Tala e olai, tala o le malama, tala o le file mu. Tala e sao loto ai. Pei lava o le moli mau o le tusi o le kenese. Sa whengau yo ia i le nganga o le atua i le whangatai. A o le teimi le nā. Sa matua pongi sa le lau le whangatai. Sa pongi sa le lalolangi. O le aise malama, o le whatusa o le oti. Ua ngao me uma, whatusa wa le aise olo. Ai safe ngao yo iai lea nganga o le tala le lei le nā i le atua, o le tala le lei le nā o le whaolotanga, o le tala o le whatumu, o le tangata ua saisei tia ma ua whanoa noa, o le tala le lei ia Iesu na te whatumu ina, na te avesea le whaingta, o le oti ma le puapua ngā, ai sulu mai le malama o le li. E wha malama i nai tātou, i le Iesu to e tū le nā. Ma o se tasi, ta māma lona a whawhine, te i ala ta māli whasili atu lona a whawhine, Daddy, what is Easter? Ele winga o le eseta. Mo le iloa lava le ta mā po le ale taki. Awa te i lava le ta mā, i le si i lunga po le whamalo tau au lo nā whawhine la i titi, ma whai maila na tala. Surprise! Mo te i fwoi le toi ina i le winga o le upo le tentiti. A o lona winga o le mawhau o le neitini titi la i titi. O le toi tū o Iesu Keriso po o le manu malo Iesu Keriso mai le oti ma le tunga mau. Ua ofo ai le oti. Ma tua ofo le oti. Surprise le oti, surprise le au so po pole ma le fefefe vale. Ina ua toi tū manu malo Iesu. O le manu malo le nao le li. Tātou te manu malo ai le ola e whawawau. Ina ua tātou tali tonu. Ma whatua tua i ate ia. Aluia ma le manuia le malanga ili. E tu ua i mau oe le tina ma le whanau pele. A inga tupu ma a inga tamani. Ai maise i tātou le au whatua tua. O na fola atu lea e Filipo i ate ia. O le tala le lei i a Iesu. I tala e ola ai. I tala e manino ai. I tala e malama ai. Tātou te loa ai. Le whina ngalo moni o le li. Mo oe mau mai tātou uma o le au whatua tua. O le a tātou pe pese, i le pese o saunia, le au whai pese a usu ina le pese nei. Temi le a watu ai le tātou tamā, e a mawhai u ai le tātou saunia, e lona nofo anga mau.